Jacob Nauta, 29 jier âld, boer en tsiismakker yn Warten. We binne 4 jier lyn wer begûn mei it meitsjen fan eigen tsiis, aktiviteiten derby. Ja, ik bin grutbrocht mei it Frysk. Fanôf myn berte ha ik altyd Frysk praat. We praten hjir op skoalle praten we froeger ek noch Frysk. Uteinlik praat ik Frysk tsjin de kij, ja. Ja, de kommersje lit net ta dat je altyd Frysk prate. Je moatte úteinlik de taal prate fan de gast. Mar dat hiel ken, ja, ik bin Frysk, dus as minsken Frysk prate, graach Frysk wer werom. Uteinlik, dit tsiis dy't je winne kinne mei de Praat mar Frysk aksje. No, op je fakânsjefoto, in foto mei dy tútlippen fan Doutzen. Sis mar, tsiis. Dus de Praat mar Frysk tsiis. It punt is dat net eltsenien kin it Frysk goed skriuwe. En fielt him dan, ja, weromhâldend oer it gebrûk dêrfan. Mar eins is dat skande.